بسم الله الرحمن الرحيم. Гетген дарс охума башлагъан эдик рафгъуну аламатыны гьакъында. Биз айтдыкъ, рафгъуну дёрт аламаты бар деп. Заммада, вовда, алифда, нунда. Биз охудукъ, охума башлагъан эдик замма, оьзю дёрт ерде рафгъугъа аламат бола. Исм муфрадны охудукъ, гьали етишип токътадыкъ жаму таксирге. Замма рафгъугъа аламат бола къайда? Жаму таксирде. Ва амма жаму таксирни айтсакъ, فالمراد به, шону булан мурат, ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين. Алай затдыр оьзю тюзлейген кёпге экевден. Экевден эргиши болсун, экевден къатынгиши къолай болсун, кёп болсун, шогъар тюзлейген зат деп айта. مع تغير في صيغة مفرده, алышынмакълыкъ булан бирче оьзюню муфрадыны сыйгъасында, оьзюню шо муфрадыны формасында. وأنواع التغير الموجودة في جموع التكسير ستة. Алышынгъан навлар деп айта, оьзю шо жаму таксирде бар. Шолар алты бар деп айта. Биринчиси, تغير بالشكل ليس غير. Янгыз алышына ала оьзю гьарака булан. Башгъа гьарп къошулуп яда кемип, шулай алышынмай деп айта, янгыз гьарака булан алышынагъан бир кюю. Мисал гелтире: أسد أسد، نمر نمر деп айтып. فإن حروف المفرد والجمع, бу муфрадны да ва жамны гьарплары деп айта, في هذين المثالين, шу эки де мисалда гелтиреген, متحدة, бир деп айта, бир йимикдир деп айта. والاختلاف بين المفرد والجمع إنما هو في شكلها. Башгъалы деп айта, шу муфрадны да ва жамны арасындагъы болагъан къайдадыр, шу гьаракаларындан деп айта. Амма гьарплары буса бир йимик бар кюйде геле, янгыз гьаракалары алышына. Муна шу бир навъудур оьзю жаму таксирни алышынагъан навъу. Сонг экинчисин эсгере, алышынагъан кюю навъуну, бу жаму таксирни: تغير بالنقص ليس غير. Янгыз алышына ала, башгъа кюйде алышынмай, гьарп кемимек булан. Мисал: تهامة تهام، تخامة تخام. فأنت تجد الجمع قد نقص حرفا في هذه الكلمات. Шу калималарда сен деп айта, бир гьарпны кемип табасан деп айта. وهو, о да не гьарпны кемип табасан? وهو التاء, тарп деген гьарпны. وباقي الحروف على حالها في المفرد. Къалгъан гьарплары буса шу оьзюню муфрадында бар гьалда кюйде къала деп айта гьарплары. Ай, алышынмай деп айта. Мунда айтдыкъ: تهامة تهام. Гьали تهام муфрад болуп токътай. تهام болуп токътай не зат? Жам болуп токътай. Шо гьарплары бар кюйде къала оьзюню шо муфрадында йимик. Тек янгыз накъыс бол, ай, кеми бир та деген гьарп. Уьчюнчюсю, алышынагъан тюрлю кююн: تغير بالزيادة ليس غير. Алышынагъан кюю оьзю бир гьарп артмакъ булан, башгъа кюйде дагъы алышынмайгъан кюю. Мисал: صنو صنوان деп айтып. في مثل قوله تعالى, Аллагьны сёзю йимик: صنوان وغير صنوان деп айтып. Гьали صنوان муфрад болуп токътай дагъы, صنو муфрад болуп токътай. صنو муфрад болуп токътай. صنوان буса, бу жам болуп токътай. Гьали шу алышынмалыкъ не зат булан болгъан? Шу зиядат, ай, зият болмакъ булан, уьстюне гьарп къошулмакъ булан болгъан деп айта. Муна бирдагъы кюю шу алышынагъан, шу жаму таксир болагъан кюю. Сонг дёртюнчюсюн гелтире: تغير في الشكل مع النقص. Алышынув оьзю болагъан гьаракасында гьарп кемимек булан бирче. Нечик мисал гелтире: سرير سرور، كتاب كتب، أحمر أحمر حمر، أبيض بيض деп айтып. Гьали шунда тергев этсек, سرير سرور не башгъалыгъы бар? Шунда бар, оьзю гьаракалары алышынгъан бир, экинчилиги де бир гьарпы кемиген. كتاب كتب дегенде де, أحمر حمر деген заманда гьаракалары алышынып ва гьарп да кемиген. Бу бирдагъы кюю. Сонг бирдагъы кюю, оьзю бу жаму таксир болагъан алышынмакълыкъ булан оьзю бола في الشكل مع الزيادة. Оьзю гьарп артмакъ булан бирче гьаракасы да алышына деп айта. Мисал: سبب أسباب، بطل أبطال، هند هنود، سبع сонг سباع، سبع сонг سباع، ذئب ذئاب، شجاع شجعان деп айтып. Тергев этсек, Сабабун, асбабун гьаракалар да алышынгъан, бу бир, экинчиси де уьстюне гьарп да къошулгъан. Къалгъан мисаллар да шо кепде деп айта. Сонг алтынчысы буса тагъайюрун фи шакли ма зиядати ва накъси жамиан. Биз эсгерген эдик. Бир ерлерде оьзю янгыз гьарака булан алышына ала, яда буса бир гьарп кемик ала, яда буса бир гьарп арта, яда буса гьаракалар да алышынып кеми, яда гьаракалар да алышынып гьарп арта. Мунда буса барысы да бирче бола. Мисал, каримун курамау деп айтдыкъ, мисал учун. Рагъифун ругъфан, катибу куттаб, амирун умара деп айтдыкъ. Ва гьазигьил анвау куллугьа такуну марфуатан биз-заммати. Шу бары да навлар деп айта, шу алтда биз эсгерген навлар, оьзю алышынагъан кюйлери. Шу рафгъу этилген зат булан, замма булан деп айта. Саваун акана ал-мурад мин лафзил жамъи музаккаран. Сюемсе шону мурат болсун, оьзю шо жамъны лафзындан музаккар болсун, ай мужской род болуп, мисал, рижалун куттаб деп айтып. Ам кана ал-мураду бигьи муаннас, яда муаннас болсун шондан мурат, башгъа тюгюл. Гьунут айтып, заянип деп айтып. Ва саваун аканат аз-заммату загьиратан, кама фи гьазигьил амсила. Сюемсе шону замма болсун, оьзю загьир, ачыкъдан гёрюнеген, шу мисалларда йимик. Ам канат мукъаддаратан кама фи нагьви сакара ва жаргьа. Сюемсе замма болсун, оьзю такъдиринде, загьиринде гёрюнмей, ачыкъ тюгюл, ичинде бар замма болсун. Мисал, сакара, жаргьа деп айтып. Сакара дегенде оьзю заммасы ачыкъ тюгюл, ичиндедир. Мисал гелтире дагъы да азара, гьабала деп айтып. Такъулу, сен айтасан, къама рижалу ва зиянибу, ва заянибу. Фатажидугьума марфуайни биз-заммати. Сен шоланы экисин де табасан, оьзю рафгъу этилген зат булан, замма булан. Аз-загьира, оьзю де ачыкъда гёрюнеген, оьзю ламны уьстюндеги замма, бини уьстюндеги замма. Шулай ачыкъ болуп табасан деп айта. Ва такъулу, сен айтасан, гьазара ал-жаргьа вал азара деп айтып. Фаякуну куллун минал жаргьа вал азара, бола деп айта, гьар бириси шу жаргьа болсун ва азара болсун, марфуан, рафгъу этилинип замма булан. Бизамматин мукъаддаратин алал алифи. Алифде оьзю къадар этилинген, ай, такъдир этилинген, яшырылгъан замма булан рафгъу этилген деп айта. Жаргьа да ва азара да. Ичинде бар, загьиринде гёрюнмей. Манагъа мин зугьуригьа ат-тааззур. Шо замманы ачыкъ болмакъдан гери урду не зат? Тааззурлукъ. Шо уьстюне шону жаргьа дегенни ахырындагъы гьарпына, алифине салып болмайгъан саялыгъа замманы. Шо тааззур саялыгъа. Сонг эсгере мунда оьзю алышынагъан жамъ таксирни кюю, биз охугъан йимик алты бар. Мунда бугъар гёре мисалларын да гелтиредир. Бугюн шунда къоябыз. Гелеген дарс, Аллагь буюрса, жамъ муаннас салимни охужакъбыз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.